Okay, now we are in chapter 7. Chapter 7 topics is discrete random variable. Okay, now we want to understand what is random variable. Okay, by definition, a random variable is a variable whose values is determined by the outcome of a random experiment. Okay, contohnya kalau kita ada eksperimen, hasil-hasil keputusan yang dilakukan daripada eksperimen tersebut akan kita jadikan ataupun disebut sebagai random variable, iaitu nilai-nilai yang kita berikan kepada hasil eksperimen yang terjadi. Okay, itu disebut sebagai outcome. In general, a random variable is denoted by X or Y dalam bentuk capital letter. Okay, random variable akan diwakili oleh huruf X besar atau Y besar. Okay, the values of random variable is usually denoted by using small letter. Nilai bagi random variable tersebut macam ni ya. Kalau X besar ni, ini adalah random variable. Equal X kecil ini adalah nilai bagi random variable tersebut. Okay. Example 1, an experiment of tossing 2 coins had been carried out. If the random variable X represent the number of heads occur, thus X takes the values of 0, 1 and 2. Okay, contohnya kita baling 2 shilling. Jadi hasil eksperimen tersebut adalah random variable. So X besar. So T ni balingan pertama tail, balingan kedua tail. Okay, ini adalah random variable. Balingan pertama tail, balingan kedua hasil adalah head, juga random variable. Balingan pertama hasilnya adalah head, balingan kedua hasilnya adalah tail, random variable. Balingan pertama head, balingan kedua also hasil adalah head, also random variable. Okey, bilangan ini adalah berapa bilangan yang muncul. Outcome ni berapa kali muncul. So nilai dia yang dua kali kemungkinan tail yang akan muncul adalah kosong. Okey. Tail yang pertama terhasil, baling yang kedua head yang pertama terhasil adalah 1. Ini adalah nilai-nilai keputusan yang kita dapat daripada dua balingan. Ini bergantung kepada apakah hasil yang diperolehi daripada balingan dua coin tersebut. Ini adalah nilai X kecil yang mewakili X kecil, nilai-nilai ini. Okay, example, suppose a family is randomly selected from the population. The process of random selection is called random or chance experiment. Okay, so the table shows a family who is randomly selected and the outcome is the number of vehicles owned by the family. Okay, 0, 1, 2, 3, 4 ni, this is the random variable and this is the outcome. Okay, daripada kajian yang dibuat tu didapati family yang tidak mempunyai vehicle adalah 30. Family yang mempunyai satu vehicle adalah 470 dan seterusnya. Alright, dan total family yang kajian yang dibuat tu adalah sebanyak 2000. Okay, this table shows that 30 families do not have vehicle, 470 families have one vehicle, and so on. Okay, let X be the number of vehicle owned by the selected family. So, yang ni X ni adalah X besar, which is random variable. Okay, thus X kecil yang ni adalah nilai-nilai dia. 0, 1, 2, 3, 4 ni adalah nilai-nilai bagi random variable. Diberi oleh, yang diwakili oleh nilai X kecil, small letter. Will represent the possible values for random variable given by 0, 1, 2, 3, 4 and 5. I think saya rasa sampai
4 saja sebab kat dalam ni yang diberi 0, 1, 2, 3 sampai 4 saja. So tak ada 5 kat sini. Okay, types of random variable. There are 2 types of random variable, which is discrete, assume countable values. Discrete ni adalah nilai bagi random variable yang boleh dikira. Okay, contohnya bilangan orang, bilangan kereta, bilangan buah yang kita boleh kira dalam bentuk 1, 2, 3, round numbers. Okay. Continuous, assume any real value within an interval. So continuous itu data-data yang boleh di measure ataupun diukur dalam bentuk decimal values. Yang boleh kita ukur dalam bentuk 2.1, 2.6, 2.78 dan seterusnya. Itu adalah type of continuous random variable. Okay, example 3, classify the following variables into discrete or continuous random variable. Number 1, number of houses sold by a developer in a given month. So number of houses adalah 1, 2, 3 round numbers. So this is discrete. Temperature of the body, temperature dia boleh ambil bentuk decimal numbers. Contohnya 37.2, 37.8. Jadi this is continuous. Time taken to finish meal. Time also dalam bentuk decimal, pukul 4.30, 4.20, ada bentuk itu ada bentuk decimal. So this is continuous. Number of cars rented at a rental shop during a given month. Okay, number of cars rented, round numbers. This is discrete. Number of report received at the police station on a given day. Number of report juga adalah discrete. Sebab dia tak boleh dalam bentuk perpuluhan, dia boleh mesti dalam bentuk round numbers 2, 3, 4 seterusnya. Okay, number of fish caught on a fishing trip. Okay, number of fish also mesti bentuk whole numbers, round numbers 1, 2, 3, 10, 20. Okay, this is discrete. Okay, now probability distribution of discrete random variable. So ini kita akan mula lihat probability distribution. So taburan probability bagi discrete random variable. So for any random variable, always we have a probability for an event to occur. So the probability distribution of a discrete random variable lists all the possible values that the random variable can assume and their corresponding probabilities. So value of random variable tu kita boleh listkan all possible values, and then daripada possible values tu kita assume ada probabilities yang tertentu, depends pada berapa hasil outcome daripada event tersebut. So the distribution is used to represent population. So daripada random variables dibolehi outcome eksperimen. So kita akan dapat satu bentuk taburan, dan taburan ini akan digunakan untuk mewakili populasi kajian kita. So daripada distribution tu kita bolehi daripada sampel. Okay, tapi sampel ni kita kita assumekan mewakili populasi kajian kita. Okay, so the distribution is presented in the form of table, mathematical formula dalam bentuk function, ataupun presented in the form of graph. Okay, dalam bentuk yang kita dah belajar sebelum ni, which is probability bar chart and also probability histogram. Okay, this is a condition for discrete probability distribution. Okay, so this is the condition. Condition maknanya untuk discrete probability distribution, probability for the event to occur given any values must be in a range of 0 to 1. Probability mesti dalam antara 0 ke 1 saja. Dia tak boleh ambil nilai yang kurang daripada 0 ataupun lebih daripada 1. So yang ni adalah kriteria yang perlu dipenuhi
oleh probability distribution. Okay, the sum of the probabilities assigned to all possible values of X is equal to 1. Dan jumlah bagi probability untuk setiap nilai bagi discrete random variable tu mestilah bertotal 1. Maknanya untuk semua kemungkinan event itu berlaku, apabila kita jumlahkan probability untuk setiap event tersebut, mestilah berjumlah 1. Maknanya kita belum 1 ni maknanya 100%. Kita dah listkan semua possible bagi outcome untuk sesuatu event itu berlaku. So, dalam bentuk probability dia mesti 100% tu adalah di nilai dalam bentuk probability, iaitu kalau nilai dalam bentuk probability adalah 1. Kalau nilai dalam example 4, consider the table below. Now let X, which is a random variable, be number of vehicles owned by a randomly selected family. Now find the probability distribution of X and construct the probability bar chart. So now from the survey, the result or the outcome of the survey is given by this table. So this is the data. Number of vehicle owned 0, 1, 2, 3, 4. So is the possible number of vehicle owned by the family. Okay, frequency for each number of vehicle owned. Frequency of the family having number of vehicles given on the right side column. And the total number of families is 2000. So the solution is number of vehicle 0, 1, 2, 3, 4, the possible outcomes, and the probability of random variable given values. X, small x is 0, is 0.05. So this is 30 out of 2. Okay, the probability of family having number of vehicle 1 is 0.3235, okay, which is 470 over 2000 and so on. Okay, number of probability number of family having 4 number of vehicles is 160 over 2000. So we have probability like this. So now when we table number of vehicles, which is the value of random variables, and the probability for each event, so we are able to construct a probability diagram. So this is how we construct a probability diagram. So in this form, it's called probability bar chart. Probability bar chart. Okay, so on the x-axis is number of vehicles, and on the y-axis is the probability, the respective probability. Okay, next for exercise. During the summer month, a rental agency keeps track of the number of cars it rents each day during a period of 90 days, and X denotes the number of cars rented per day. Construct a probability distribution and graph for the data. So given the data X, so X is the random variables and number of days is the value of the random variables. So now construct a probability distribution and graph for the data. So we use as the earlier example to construct a probability distribution and then graph the data using the diagram, okay, using the histogram probability diagram. Okay, so from the table of the data collected, so we construct the probability for each value of random variables. So this is the number for each data. So earlier we have this value of this random variable,
And then from each cell here, we construct the probability for each random variable. Okay, so 45 over total number is 90. So total number of periods the car rented is 90 days. So 45 over 90, we get the probability for this value. Okay, and then 30 over 90, 15 over 90. And then from there, we construct a probability distribution. So this is the probability for each data and the probability distribution. So we put in this table for each random variable here, and then from here we construct a chart, a probability bar chart. Okay, a probability bar chart where X is the number of car rented, and this is the Y-axis represent the probability for each value of the random variable. Okay, for 0, 0.5, for 1 is 0.33 here, and for 2 is 0.17 here. Okay, for the next exercise, look at this statement. One small farm has 10 cows where 6 of them are bulls. A veterinary in country XY wants to study on the foot and mouth disease that attacks the cows. Therefore, he randomly selects without replacement 2 cows as a sample from the farm. Based on the study, construct a probability distribution which X is the random sample representing the number of bulls that being selected as a sample. Okay, so hint given here, use 3 diagrams to illustrate the above event. Okay, so out of 10, okay, sekarang ni saya nak pilih dua cow kan, dua pilihan cow daripada 10 tu. So daripada 10 cow tu didapati 6 of them are bulls, so male, female. So kalau 6 are bulls, so male cow tu adalah 6 out of 10. Okay, and the rest tu is 4 out of 10. So kita dapat untuk male dapat 6 over 10, untuk female dapat 4 over 10. So for the next selection of cow tu, sebab without replacement, so akan kurang 1. Kalau kita yang pertama tu dapat male tu dah kita keluarkan daripada proses tu, so yang tinggal adalah 5 dan 5 male, dan jumlah keseluruhan cow tu akan tinggal 9. So the next probability untuk dapat male adalah 5 out of 9. So untuk dapat female pun akan jadi 4 over 9. Okay, sebab bilangan kalau yang pertama male, yang kedua female tu masih lagi ada 4 lagi, so akan jadi 4 over 9. So yang lain pun sama, kalau yang first one female and the next one untuk male masih tetap 6. Okay, sebab kita akan remove female 1, tapi keseluruhan tu akan kurang 1, akan jadi 9. So untuk dapat male akan jadi 6 over 9. Dan untuk dapat female, sebab bila kita dah dapat pertama female akan kurang 1, daripada 4 akan jadi 3. So 3 out of 9 female. Okay, so untuk probability yang pertama male, yang kedua male, kita darab probability ni 6 over 10 times 5 over 9. So dapat 1 over 3. So probability dapat male and female, first male, second female, 6 over 10 darab 4 over 9. So 4 over 15. Okay, untuk yang pertama female, yang kedua male, 4 over 10 times 6 over 9 dapat 4 over 15. Untuk pertama female, yang kedua also female, 4 over 10 times 3 over 9, which is 2 over 15. So semua probability yang ni kita dah buat dalam bentuk table. Okay, so value
0, 1 and 2. So probability 2/15, 8/15 and 2 is 1/3. Okey, so maknanya ini akan dapat 2 mil lah. Okey, X ni kalau 2 ni adalah 2 mil. Kedua-duanya mil adalah 1/3. Satu saja mil akan dapat satu saja mil. Yang ni kan, satu saja mil. 4/15. Yang ni pun satu saja mil. 4/15 tu tambah. Either this ataupun this. So O. Bila O kita tambah ni dan tambah ni dapat 8/15. Kalau tak ada mil yang di dalam pilihan tu, so ini 0. Male is 0 sebab dua-dua dapat female is 2/15. Okay, finding probability of random variable from the distribution. The following table lists the probability distribution of car sales per day in a used car shop based on past data. So dalam table ni is given car sale per day, value of random variable 0, 1, 2 and 3, and probability for each car sale per day is given 0.1, 0.25, 0.3 and 0.35. So now we want to answer this question. Find the probability that the number of car sales per day is none. So none car sale per day is exactly 0. So the probability is 0.1. Exactly one car sale per day is yang ni exactly. So probability is 0.25. 1 to 3 number of car sales per day. Kalau 1 to 3 maknanya it's either 1, 2 or 3. Either 1, 0.25 or 2 kita tambah 0.3 or 3 tambah 0.35. Kita tambah semua ni. Okay, kalau more than 3 makna more than 3 lebih daripada 3, 4, 5 dan seterusnya. So untuk tu tak ada data. Tak ada data 4, 5 dan seterusnya. So probability is 0. At most 2. At most 2 makna paling banyak 2. So at most 2 is either 0 or 1 or 2. So probability is probability yang ni tambah probability yang ni tambah probability yang ni given by this.